Sadurung nglanturang matur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Ibu Bapak Guru sané kusumayang titiang, miwah para semeton sané wangiang titiang. Pangayubagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning sangkaning sih asengketa wara nugrahan Ida, mawinan titiang ping kalih Ida dané sida mangguh karahajengan kacunduk ring rahinané mangkin. Gargita manah titiang riantuk kapaica galah matur samatra ngeninin indik Merdeka Belajar, pinaka sarana nincapang kayun malajah. Ida dané pamiarsa sareng sami. Yéning pikayunin makasami anak sané nanang ngranjing ring pendidikan formal sampun ngawikanin indik napi peplajahan punika. Peplajahan mawit saking kruna ajah sané mateges uruk panguruk, pinaka laksana ngruruh kaweruhan gumanti kawikanan. Taler wénten kruna merdéka sané mateges sida ngrasayang kamardikan sané sayuwakti mahardika. Ida dané para semeton sinamian sané wangiang titiang. Sajeroning pidabdab nincapang kualitas sumber daya manusia, taler nincapang kaweruhan, nénten pisan dados kakirangan galah, genah miwah srada peplajahan. Napi malih ring akadi mangkin. Kawéntenan wacana saking para guru wisésané, parindikan mahardika malajah utawi merdéka belajar. Kawéntenan galah miwah genah nénten malih kaiket ring sekolah kémanten. Napi mawinan asapunika? Duaning iraga sareng sami kantun dados jadma, akéh pisan nemu pikobet. Sakadi ring kahanané mangkin, sané nénten malih prasida ngamiletin peplajahan ring sekolah sakadi dumun. Punika mawinan kawéntenan mahardika belajar sida ngupapira kahanané incak. Ida dané para pamiarsa sareng sami. Mahardika belajar matetujon mangda sajebag para jana punika nincapang manah antuk malajah. Sami magotong royong ngecikang kahanan jagaté puniki. Untengnyané sami madué peran penting nénten para sisia miwah guru kémanten. Nanging kasarengin antuk lingkungan sinalih tunggil kulawarga, ngawi peplajahan sané dahat kolaboratif taler éféktif. Sakadi sawikan maosang, saluiring jadma satmaka guru, saluiring genah pinaka sekolah. Punika cihna mangda iraga nincapang manah, laksana taler pawecanan. Merdéka belajar, sida ngupapira iraga dados manusa luih, ngutamayang kaweruhan miwah pangargan. Saluiring jadma satmaka guru madué paiketan sajeroning merdéka belajar, mangda iraga setata éling malajah. Ngrereh peplajahan ring makudang-kudang sumber, sané nénten malih kaiket antuk galah miwah genah. Mungguing kadi asapunika, ngiring nincapang kayuné antuk malajah. Sinambi nyanggra parikrama, merdéka belajar. Ida dané pamiarsa sareng sami. Wantah asapunika titiang prasida maatur-atur ring galahé sané becik puniki. Matur suksma majeng ring uratian ida dané, saha mantuk saluir kakirangan atur titiang. Lugrayang titiang nunas geng rena pangampura. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.